Mui wa Africa Radio Television re a utumedisa hle mosothomotle ka jeno ke la bohlano o bekenga ka jeno o kgwedi e hodimo e leng kgwediane ya January selemong sa almanaka ya Gregory diketetsepedi mashume a mabedi a metso mehlano kgwedi ena e hlola matsatsi a mashume a mabedi a metso e mene mosothomotle re hlalla ho wena re le setrekeng sa Maseru fela Maseru e kaloting ke letsatsi le leholo haholo ho lekgotla la puso ya setjhaba Democratic Congress ka jeno ke kgetho ya komiti e kgolo ya Democratic Congress hona mona Matsieng o tla hopola he mosothomotle hore ka mora dilemo tse ding le tse ding tse tharo e ba Democratic Congress e tla kgetha komiti e kgolo mme pele ho letsatsi lena ho ile ha etsala ditaba tse ngata haholo tseo o tlang ho di hopola mosothomotle ka mora hore komiti e kgolo e phatlalatse ka lengolo le potolohang ba kgothaletsuwa bakeng sa kgetho ya komiti e kgolo ya DC ho ile ha hlalla ba bang ba kgothaletsuwa ba ileng ba ikgula mosothomotle o tla hopola hore hara ba kgothaletsuwa bano ho kenella monghadi Bothata Mahlala o ile a ikgula yena a ne a kgothaleditswe ho iketela kapa a kgothaleditswe ho utisana lehloka le motlatsi wa moetellepele e leng monghadi Motlalentwa Letsosa o ile a ikgula ka mabaka a hae mosothomotle ha ko hopotsa ona ka bokgutshwanyane fela ke hore Democratic Congress e bonahala e tabuile letlere ka mora hore e kgutle kgethong ya komiti e kgolo ya batjha ile aba Democratic Congress ha e sa utlwahala ho tloha mono rena le e mong hape mosothomotle ke ntate Leeto Maime ntate Leeto Maime le yena o ne a kgothaleditswe tabeng tsane tsa boputsalatsi ka hara Democratic Congress empa le yena o ile a ikgethela hore a ikgule le ha ho le jwalo mabaka a yena ha ka ba mangata hakalo ha e so re fela o se a sena kgahleo ya ho tswela pele bo kgothaletswe mono ke ka bokgutshwanyana ka mokgoding tse di etsala he mosothomotle mothating wa jwale ke mothating o komiti e amohelang bana ba rumuwa ho tswa mabatweng a fapakaneng a naha ena ba ntseng ba fihla kwano Moshweshwe 2 ke holong ya Moshweshwe 2 sekolo sena se phameng ke la ka fumana hore le wa tseba sekolo sane se phameng sa thuto e kgolo le Rotoli Polytechnic le bona ba se ba le teng mona Matsieng jwale ke nako eo bana ba rumuwa ba ntseng ba fihla kwano mme re fumana hore ka mora hore ba rumuwa ba tle ba fihla kwano he mosothomotle ho tla kgethwa komiti e tlang ho tsamaisa dikgetho kapa e tlang ho lebella dikgetho ka kwano e le IEC ya bona ho tla boela hape ho kgethwa komiti yane ya diqeto e tla ha o qeta ho fanwa ka ditlaleho re a tseba hore mongodi ya moholo o tla fana ka ditlaleho re a tseba hore bane ba bo Ramatlotlo ba tla fana ka ditlaleho le bona e ba he komiti ya diqeto e tla ngola diqeto le ho di phatlaletsa seboka re lebelletse ka tshepo e kgolo ho tla utlwa puo ya moetellepele wa Democratic Congress e bulang seboka ka mora teng fela re dumela hore dintho di tla be di thakgoile re tle re kgutle ka mora nakwana fela he mosothomotle di kgomo ke sentse ke na le ba beng ba lekgotla mosothomotle pela ka kwano mme re a amohela putselatsong ya Maafrika ke a amohela ntate o mme mang lebitso la ka ke mme Matsholo Morie ho hlatia diane number 24 fela mo basadi ba kopaneng teng haholo putselatsong ke selata sa Tipastolo o selata sa Tipastolo ke basadi bona ba tsebe hore Tipastolo selata ya la hlea fela ha re ke re shebe selata ho tloha kwana mo tswang teng le batweng la heno a itse madisi ya haeno kwa a o file thomo e feng yeo o tlang le yona ka tjeno sebokeng se seholo sa kgetho ya komiti e kgolo e le ditho tsa Democratic Congress ho tla le batho yena dia number 24 ba itse lona borumuwa ba mabatoa lona borumuwa ba makala a bo rona dia number 24 a le shumele metso mmedi a kopane le dikomiti ya lebatoa ka dikomiti tse tharo re ya le roma hore moetapele wa rona le o mo busetsa setulong seo sentseng a se dutse ha re batla ka sisingwa ke letho re mo batla ntse a dutse mono bane boteng ba hae re bone kgolo e kgolo re bona dintlafatso re bona kgolo mme re ntse re tsota ha re tsebena ke ha ba re ka ra mosisinya ha re batla ke dintlafatso tsa mofuta o feng selata tseo le di bona ruri ndate ka go
democratic congress ntate wa ka ke di bonwa tse ngata haholo tse ko tse nka ka sitwang ho di lokodisa ya ntate o di ngata haholo ka ho tlolwa ka nako tsohle dikomiti tse tharo di a phela ho hola mabatoa ho hola di-province tseo re nang le tsona ka nnete re ya dikgethong ka nako yohle e dumeleileng ga ona mo re bone ka ho se senyeile ke a kgolwa ke selemo sa boraro jwale selata le le ka thoko ho puso nakong e ya bosio ba lona ka hara puso tjheoso bo ile hore le bona ntse le kgolo bosio ba lona ka hara puso o bona DC le boemong bofeng re ipapisitse le taba yane eo re ileng ka qala ka yona ya dikgohlano tse itshemmeng morao tjena haebe ke dikgohlano selata o bona DC le o kae ha ile ka pusong e se ka pusong e a hola e menga e le nngwe kapa o bona e khutlela morao ka ho tlolwa ntate wa ka DC ha e hole ha e le ka pusong fela intse le ka thoko puso tje ka nako ye re seng re e bone intse o hola ho tswelella ebile re bona jwale bona ba le ba ka pusong ba khutla ba sekwele ba khutlela hona ka mona ka hona ha ke bone ka re DC e utlwa le batama le bo bonyenyana ha e utlwe le batama le hanyenyana fela e se senyei hona le se senya ke bona intse kokomwa fela poto entse tlala ebile batla o di atekesele gore e halefile ntate wa ka re tla re ke dipitse ha ga di bona selata ho jwalo ntate re lebile haholo he ba phutsalatso ke phutsalatso ya hao ena le ka moso hlemme ke re basadi ka o tla ba ka o laola ha re ke re kote le e mong wa barumuwa Mosotho motle re utlwe hore na ke mang o hlaho kae ditebello tsa hae ke difeng ntate re o amohela phutsalatsong ya Maafrika ke amohela ntate di bohlakane bolella Basotho hore na lebitso la hao mang lebitso la ka ke Mokgotu Mosamo ntate Mosamo o tswa lebatoweng le feng ke tswa lebatoweng la Qeme number 47 o tswa ka Qeme le wena o morumuwa kwana ke morumuwa kwana ha re hle re otla tabane ya rona ntate ditebello tsa hao ke dife ka komiti o tlang ho ikgetha ka jeno ntate tlakane ditebello tsa ka ke hore lekgotla la DC ke hloka hore re tloe mo re bopile bo nngwe jwalo ka ha re ile nna ga tseba hore ho ile nna ho ba le ditaba tse ileng tsa nna tsa ba teng pele re tla mona Sebokeng re tlile mo ka moya o le mong go tla mamela puo ya moetapele hore a tlo tla a re laya hobane re tloa mo re tlile re sentse re tseba hore na motheo wa lekgotla o reng mme re tlo tla re tsamaya ho latela motheo fela wa lekgotla hore na o re laola jwang ya utlwahala ntate hang fela ka mora hore ntate Mokgotu a tle a rapaletse puo ya hae e tla ba komiti ena e feletswe ke nako o ka re e sebeditse jwang ntate komiti e tlang ho tswa ka jeno komiti ena ntate ho fihlelletse mona mo galeng teng tshebetso ya yona e ntle haholo hobaneng ke tjho ke re e ntle haholo ke hobane ha ba re fihlelletse mona mo galeng teng re bile re tlo tla re kgetha komiti e reng e feletswe ke nako ka jeno mme ho soka ho ba le karohano e teng empa ile hona ho ekang ho ntsong ho buya hothi hona le karohano kapo letlege le teng empa gona re haleyo re fumana go komiti eo boteng ba yona e sale e ntse tshwere ditaba hantle ho fihlella mona mo re leng teng le ditebello tse batho ba ne ba di lebeletse gona ga re di bone nna ntate ka hore yalo o bolela hore komiti eo o tlo e khutlisetsa hobane e sebeditse hantle na o tjho jwalo ho jwalo mongaka o tla khutlisa ka ofela ba ntse ba le jwalo ho jwalo mongaka o ntate mantswe a o qetela moholo wa ka mantswe a ka o qetela ke hore fela ditho tsa lekgotla ha re bouleleng lekgotla lena la puso ya setjhaba re tsebe hore na boleng ba lona bo re nna lekgotla lena ke lekgotla la bafutsana ha se lekgotla la batho bao ba reng ke ba maemo motho a bang botho ba hae ka ludi o a tseba o tshwana le moetapele ile ena moalusi wa lekgotla lena mongaka ntate re lebile haholo ka nako ya hao le ka moso sebetsang hantle he go tla ba jalo mongaka ke a itebohela dikgomo hai hola mo Afrika hai hola moi wa mo Africa Radio Television ke mo rumwa ho thewa ka mona ka lebatweng la Qeme o di beha jwalo yena o re komiti ena wa e khutlisetsa hobane e sebeditse hantle ha re ne re utlwe ba bang he Mosotho motle dikgomo
wa mo Africa Radio Television re boela re hlalla hape ho wena Mosotho motle re ntse re le ka kwano ka matsieng holong ya sekolo sa Moshweshwe 2 mo Madisi Mosotho motle bokgothaletswa kapa borumuwa ba Democratic Congress botlang ho kgetha komiti e kgolo re ntse re tlotla le ba bang he ba barumuwa Mosotho motle re nka maikutlo a bona re bona hore na ditebello ke dife ho ya pele ebe tshebelo pele ya bona ke efe ke sentse ke na le mmepela ka kwano mme re a amohela putselatsong ya mo Africa ke a nanela ntate ebe o mmemang ke mema Tumelo Kotelo Mema Tumelo Kotelo wena o tloa le batweng le feng ke tswa Matedile ntate o tloa Matedile ntate ore le batwa ke Matedile ho tshwa batho ba ke Matedile o mme ho jwalo ntate ke le kgetlo la bokae o tla sebokeng sa kgetho ya komiti e kgolo Mema Tumelo ke le kgetlo la ka la bobedi ntate ke le kgetlo la bobedi ntate selemong sena mme ho utlwahala le tla sebokeng e ka hona le dikgohlanonyana ka hara Democratic Congress o bona ka ntho di tla tsamayang o ipapisitse le diboka tsa le tse pedi tse ileng wa ba ho tsona jwale le mororo o itshemmeng selemong sena o bona ka ntho di tla tsamayang Mema Tumelo ntate kana ditaba di tlo itsamaela hantle wa tseba e sa ka batla e ba tlwaelo hore re ha ho tluwa sebokeng utlwe e ka hona le bana le ditletlebo empa e le taba fela ya tsela ya tshebetso empa ha di kebe di qeteletse rona ka ga lekgotla la rona hona le metheo e sisinyehileng mme tshepo ya ka ke hore ntse tlo itsamaela hantle jolo ka mehla na o bolela hore le ho tsane tse fetileng ho nontse ho na le dipuo tsa mofuta o kapa taba tseo tsa ho se utlwisisane empa ha o fitla sebokeng ya batho di nepaetse ho jalo ntate ha re ke bebe ka tsela e tshwanang empa ho no be le taba ya hore tjhe mane le mane be hona le ho se kgotsofale ho ba bang le ha di ke tsa tshwana eya ditle ba di ke tsa tshwana hobane mabaka ka itsahalang a ba mangata empa nna tshebo ya ka kore jalo ka mehla ntse tlo itsamaelo hantle selemong se taba e ha ena ho sisinya metheo ore e ntse le ntho e tlaeleleng ha e le tshose ka nnete ntate le letho na Mema Tumelo ho jalo ntate ha re ke re tla tabeng ya ba ne ba o rommeng kwana Matedile thume ya bona ke efeng ba itseng ho wena ba itseng ka komiti ya bona wa etheola kapa wa ikgutlisetsa o etsa ba Mema Tumelo ka nnete ntate wa tseba Matedile ha ena le pelaelo komiti ya yona e kgolo ntse e khutla ile jwalo o e khutla ile jwalo ya ntate ho baneng ba ntse bana le tshepo haholo ho yona o bana le tshepo ho jwalo e bana le tshepo yona haholo ntate ka le mme ha eba o wa e khutlisetsa e ntse le jwalo e utlwaetse ke ba Matedile ba o romme jwalo ho jwalo ntate mme re lebuile haholo ka nako ya hao sebetsang hantle re se re tla utlwa le ha le phethetse ka nnete ntate hlaka di ga le bua ntate Mosotho motle ke Mema Tumelo o thewa ka mona ka Matedile ebile ke fumana hore ke mokhanselara he ka mono ka Matedile Mosotho motle o re yena komiti ena ka jeno yeo tebelele hore ha ntate Mokgothu a qeta hore a bule seboka ka molao e tla be feletswe ke nako ore ba Matedile ba itse ba e khutlisetse le jwalo ha re tle re lebelle re bone hore na ho tla fela o be jwalo dikgomo ke sentse ke na le e mong kwano ntate re ke re utlwa hore na ena ditebello tsa hae ke dife ntate re ya o amohela putselatsong ya Africa ke a le bua ntate o ntate mang ke ntate Sutha o ntate Sutha go tseba ka Sutha ke nna Sutha wa sebini sa lekgotla la DC na Sutha ke mabitso a hao a hlahang ditokomaneng tsa boitsebiso o jwalo ke Sutha taele moholei wa ntate Mofokeng Qeme Hammantsebo le batweng la Qeme le wena o thewa ka Qeme ke jwalo ntate wa ka na boemong bo ka jeno lekgotla le leng ho bona dibini di a kgetha na dibini di fuwe monyetla hore le tsona di kgetha dibini ho ntse hona le ba hlahang borumuweng ba nang le lehlonolo la taba eo empa boholo ba rona a re kgethe hobane wa rona ke ho binela lekgotla ha ba ntse ba kgetha jwalo ebe rona ntse re ba binela ba utlwe monate jwale boholo ba nako rona ha re kgethe borumuwa bo tloa sentse bo tlangwe mo botswang hona teng e le hore ha bo ntse bo otla otlana jwalo bo thabiswe ke rona kaofela jwale hona tje ha ke tsebe rona ebe hona le sebini se tlo kgetha mona ka pele empa ha se le teng a se mohlolo jwale haeba lona le re ha le kgethe ho hang tjhe ho ntsona le ba lehlonono la hore ba fumana monyetla ona wa ho kgetha le tlo etsang ka jeno hona tjena ba rona a ke re mmino ka ga lekgotla ke le bofe letsa le tlamahanyang lekgotla ka ntho e lengwe mmino ba tseba ho utlwa monate ha ba ntse ba etsa mosebetsi ona ba tlo etsa ka mona ke yona ntho re tlo etsa re tlo binela batho ba na ka mona ba utlwa monate
ho be monate jalo ka ha o tlo ba monate mohlantate mokgotsi wa busang Lesotho. Ha re ke re utlwe fela hore na wena ditebello tsa hao ke dife komiting e o tlang ho e beha ka tjena? Ditebello tsa ka ke hore ho hlole DC ke yona e tlo hlola. Ha o re ho hlole DC o bolela hore ho na le bao e seng ma-DC mo ba iketelang ho laola DC? Ha ke bolele jwalo, ke bolela hore bo kgothaletsuwa bo na le mahlakore ntho tse mona tse bitswang mekokotlo kapa dikeletone ka puo ya bane ba strateng ke mekokotlo kapa dithotsela. Hona le ba itseng ba tlo kgetha bana ba bang ba tlo kgetha bana. Jwale ke re ha ba le jwalo le ha hona le hlakore lena hona le lane ho tla qotsulwa mono ho hlaele hona ho hlotseng ke yona DC. Ba hlotsweng ba amohela, ba hlotseng ba amohela, re hlotse bana ba hlotsweng ba amohela, re hlotse bana empa kaofela re hlotse re ma-DC. Ya utlwahala komiti e ntate o tlang ho e theola ka tjeno ntle le haebe wa e kgutlisetsa le jwalo ntate kapa ba o ba theola? Ha ke ba theola ke ba kgutlisetse ba tlo theola ba kgutlisetswe ke bana ba khare ka mona ke rena ke tlo ba binela fela ke tlo ba binela fela ke a utlwa o tlo ba binela fela empa le wena o le motho o na le ditabatabelo tsa hao batla hore e kgutle komiti e ntse le jwalo ntate kapa e fetohe mola le mola? Ditabatabelo tse ke keng ka di bua hobane le rumo laka ke hore fela ke thabise ditho tsa lekgotla ke di binela ha nka re nna ke rata bana kapa ke rata bane e tla be le e kotsi haholo bane ho bua le sebini sa lekgotla. Ya utlwahala ya ntate wa Dada Sutha re buile haholo moholo wa ka re se re tla lebella hore na ntho di tsamaya jwang ka hare he. Ke a leboha morena wa le Basotho ba tla o bona ha o tla ntho tse o tummeng ka tsona. ke a Sutha Dada Sutha mui wa mo Africa Radio Television re a hlahella hle ho wena Mosotho motle mothating wa jwale re hlahella jwale e sele ha o phethilwe mosebetsi ke rialo hobane moetelle pele wa Democratic Congress jwale ke le ka fumana hore ka morapuena ya hae o tla theowa setulo seo e se tla ba mogothaletsuwa le yena o se a tla kgethwa ke borumuwa le yena mme o tla hopola Mosotho motle hore ntate Mathibedi Mokgothu setulong sena sa hae ho no sena eo a qotisanang le hlokwa le yena. Puo ya hae ya akareditse dintlha tse ngata haholo Mosotho motle tse kenyelletsang botsitso ba lekgotla hona jwale mme puo ya hae e utlwahetse haholo e kgalemela ditho tsa Democratic Congress hore di bonahala morao tjena jwale di se di seulehelana botsona ho so sena botsitso bo ka hara Democratic Congress mme a re ma Democratic Congress a ikgopole a kgutlele metheong ya ona mme hara dintlha tse ding ha Mosotho motle tseo a di tobekeditseng di kenyelletsa tsona tseo tsa hore ma-DC mona ha ho atlwa ntweng ba tlang ho hlauwa ke monwana ba tlang ho bewa e le ba tlang ho etella pele Democratic Congress Committee e kgolo ba etse mosebetsi ono mme ba tsebe hore ha se hobane ba hlotse ba mpa ba kgothaleditswe mono ba tshepetswe etsa mosebetsi ono ke tse ding tsa dintlha tseo a ileng a di tlolla ka rupu ya bule ka dintho tse ngata haholo Mosotho motle Democratic Congress ho tloha ha ethewa ho fihlella hona jwale le boemo ba yona hona jwale mme mothating wa jwale ha ile mona a se entse puo tjena tebellwa ke hore ho tle ho kgethwe komitiane e tsamaisang dikgetho ba e bitsa IEC ke yona e tla lebella mosebetsi hobane pele a etsa puo ya hae ka jeno ho ile ha kgethwa komitiane eo tweng ke a diqeto mme hona jwale tjena ya tlang ho etsa puo ka mora puo ena ya moetelle pele ke hore ho tlo tshohlwa puo ya moetelle pele ka mora yona Seboka se tla amohela puo ya ofisi ya mongodi e moholo wa Democratic Congress Ntate Tshitso Tjhiba o tla fana ka puo ya hae mme ka mora mono re fumana hore le ofisi ya Ramatlotlo le yona e tla fana ka tlaleho ya ditjhelete kaofela ebe kaofela dipuo tseo di a tshohlwa ha di qeta ho tshohlwa komiti ena e kgethilweng ya diqeto e tla nka diqeto tseo e di ngole fatshe ha morao e tle di phatlalletse Seboka re se re tla utlwa Mosotho motle hore na hosane e le Moqebelo taba di tla sebetsa jwang ho fihlella re tla tla re se re tlo fa sephetho ka la bosupa la beke Mosotho motle re ntse ho lekana ka jeno taba tsa rona di tsamaile jwalo ha re kopane ka Sontaha bekeng dikgomo.